tatam kabulise kubabukeli pha emakhaya uzichaza ubungubani waphi. Mandithathe sisiqwana sesaqwenge ndigadle ndisophula ndisophela ndibulisa kubaphulaphuli nakubabukeli bomhlaba kaNgubengcuka kaMadiba kaDlomo kaSophisho kaNgqolomsela kaRhambeli neNdefe labona ngabafazi bakwaNdobe beyochola-chola. Ndingusincedile kaMngomeni ogama laziwa ngoba nguNonkoma Ikhabi yakhahlela inkunzi yasembhashe. Ndiyimbongi eyaziwayo kwelapha eMzantsi Afrika. Ndilapha namhlanje kulo mxhamtsholo womthandazo omkhulu isinyekanyeka somthandazo ekuthandazelwa i-taxi industry umtata association. Tatam wena kahle kudala wabonga akho umuntu ongakwaziyo wonke umuntu uyakwazi kodwa ndirhala ngamazwi amabini amafitshane kukho umntana opha ekhaya sesiyazi ba nawe ubuyinxalenye yayo yonke le into kahle masiqale kule into ubuzobonga bani ngoba uyababonga abantu kubani lo ububizo libuzombonga apha ndibizwe nguSilulame Tsawe uDlamini esithi ekuseni ngixele ekuseni namhlanje bhofu xa ndibona ndinxiba isuti ndimbona nenxiba isuti ndithi mna uyaphi uthi yena ebonini ngawunoba uye entweni yam ndithi mna yeyiphi loo nto yakho ungakhange undixelele uthi kukho into yam phaya umthatha taxi association wenza umthandazo and ke Mngomeni andikucengi ndithi masihambe ngoku akazungabonga usihlalo wam xa ndibuza ngubani lo sihlalo wakho wathi nguqhinga liphekwe livuthwe njengoba abanye abantu bepheka amaqhinga angavuthwa nje wathi nguMadiba nguDlomo uSophisho uNgqolomsila uRhambeli neNdefu elabona ngabafazi bakwaNdobe beyochola-chola wathi isikhahlelo ezendimnike sona nguZanoxolo andithanga ndamnika ke isikhahlelo ndibiza yena ndiyomnika kodwa betheze ndimnike isikhahlelo esithi nguqhinga liphekwe livuthwe aZanoxolo. Hey Zanoxolo iqhinga liphekwe livuthe tatam sikuDisemba khawusenzele nje amazwi ngemizuzu emibini nje ewishela abantu okanye ukhisimusi omnandi. Ndinqwenela okokuba abantu baseMthatha abantu base-Eastern Cape abantu baseMzantsi Afrika kungabikho namnye umntu oyawufumana ingozi zendlela kwi-taxi industry. Ndinqwenela into yoba kungabikho nomnye umntu ozawudutyulwa kuthiwe udutyulwe koonoteksi. Ndinqwenela into yoba kungabikho nomnye umntu ozotsotswa etsotswa iimpahla zakhe egoduka. Ndilwa namaphala ndithi amaphala namhlanje wona umcimbi wawo uphelile ubuyandibona mhlekazi ndiphethe isabile lesabile ndiyiphethe apha mhlekazi eyokunqumla amaphala angafuni ukusebenza athatha izinto zabantu kuthiwe ngoonoteksi abathatha izinto nabantu abancilayo beqhuba imoto ithi yawuwa imoto kuthiwe iyakwa ngunoteksi oonoteksi baphucukile ngoku bazizipoponi bagcwele bathe mfi. Ndicela uThixo asincede yova uThixo wethu ngoba soyame ngaye nakule ngxokolo sizegameni lakhe iChristmas emnandi kunye nePasika kubantu baseMzantsi Afrika. Masibulele kakhulu ke kutata wam uyasivela ke Cubs into yokuba Cubs events ba unayo umcimbi nale Cubs ndakuslice